108 дугаар каналдың редакциязынче Вавилинский ЭП-ниң «Звезда» эптежилгезиниң чурттакчылары дилег кылып келген. Тудуг ипотеказының деткимчези-биле бажыңнар час соонда мөөгүлер дег өзүп турар. Вавилинский ЭП-ниң 13 дугаар километри улуг кода суур апарган. Ынчалза-даа чурттаарынга таарымчалыг байдалдар чедир тургустунмаан. Септеттинмээн дүмбей караңгы оруктар база аргыжылга айтырыы бо хүнде чидиг бооп тургустунуп турар. Бистиң чазаавыс болгаш депутаттарывыс, мэрияның ажылдакчылары бисче черле кичээнгейлиг кылдыр көрүп көөрүн дилеп тур бис. Чүгле 10 дугаар километрде автобус доктаар черге чедир хоорайның автобустары чоруп турар. А арткан 11, 12, 13 дугаар километрлерниң чурттакчылары хоорай кирерде 3 километр черни чада кылаштааш, автобуска олуруп турар. Дүшкеш, ынаар кылаштаар, оон барган соонда чартык хүн иштинде дыштанып орар. Школачы ажы-төл кара даң бажында база кежээлерде автобус доктаар черже чада кылаштап турары соок кыш кээрге, дүмбейде 3 километр ырак черге айыыл-халапка таваржып болур деп ада-ие дүвүреп турар. Ийи назы четпес ажы-төлдүг мен, школачы. Бирээзи эртенги сменада, бирээзи дүштеки сменада. Мен уругларымны яап-ла автобустуң чедишпези-биле хоорайже кирип, чедирип кааштың кээп турар мен. Мээң ажы-төлүм школачы кижиге аргыжары база берге болуп турар. Автобус чүгле ажылдаар хүннерде халдып турар. Ол хүннерде чамдык хүннерде халдыр, чамдык хүннерде халдывас. Ам дыштаныр хүннерде база халдып турарын өөренип көөрүңерни дилеп тур бис. Автобустарны немээрин база дилеп турар-дыр бис, ада-ие. Чурттакчылар чаңгыс эвес удаа Кызыл хоорайның чагыргазынче дилегни киирип турган. Ынчалза-даа чүгле келир чылда орукту чаагайжыдары көрдүнген деп харыыны берген. База чурттакчы чоннуң саны көвүдеп турары-биле автобустарны келир чыл немээр бис деп тайылбыр бижикти берип турар. Ынчалза-даа кыш келир чылды манавас, 3 километр ырак черни эртем чедип аар дээш кылаштап чоруур чаштарны камнавас. Уруумну чедирип тур мен. Ийи класс уруглуг мен. Эрткен чылын бир класс турда хүнүң чоруп турдум даң бажында. Ам дүште маршрут дээрге база школаның автобузу бо километрге чедер болуп турар. Согласованный 10 дугаар километрге чедир деп турар. Ам артканы ынаар болдунмас деп турар. Ажы-төлүн алгаш чедирип турар аас-кежиктиг ада-иелерден аңгыда, хөлге чок ада-иелиг өөреникчилер канчаар. Караңгы хөртүктүг оруктар, ооң кырындан черлик ыттар кызагдап кээри база бар. Кажан бир кээргел чок соок кыштың караңгызында школачы чаш ажы-төл айыыл-халапка таварышса, ынчан доң черни соктап, автобус доктаар туда бээри чадавас. Кыш база кел чыдыр. Таксини кыйгырарывыска, таксилер бо ораннарже шуут келбес-тир. Чаш ажы-төлдүг улустар-дыр бис. Оруувус 10 дугаар километрден соонда шуптузу орбак, дыдык оруктар дээштиң. Таксилер безин келбес-тир. Бистер ам бо хөртүкке кылаштаары биске берге апаар. Ынчангаштың албан-биле бо оруктуң, машиналар халып турар оруктуң кыдыын аштап каан чер-биле кылаштаар ужурга таваржыр-дыр бис. Мында чаңгыс-даа оруктуң чырыдылгазы чок, мында шуут черлик ыттар база кара эңдерик. Хоорай чагыргазының келир чылда чаагайжыттынар дээн тайылбыры ам бо хүнде чоннуң чидиг айтырыгларының чаңгызынга-даа харыылавайн турар. Ынчангаш чон айтырыгны шиитпирлээри-биле маршруттуг таксини-даа салып бээрин хоорай чагыргазындан дилээн. 10 биле 11-ниң аразында чер садаган уругларым, оларга дузалажып, аъш-чем-даа садып алгаш келгештиң, бо остановкадан кылаштаары берге болуп турар. Биске болза узадыр 13 дугаар километрге чедир автобустан азы немей кылып берип кылырын дилеп тур бис, азы болза маршрутный таксиден-даа болза. Вавилинский ЭП-ниң 12, 13 дугаар километриниң өөреникчи ажы-төлүнүң кышты канчап ажып эртип алыры хоорай чагыргазының холунда. Автобус маршрудунуң болгаш ооң доктаар чериниң дугайында хоорай чагыргазы бистиң каналга харыы бербээн. Ынчангаш бо айтырыг ажык болуп артып турар. Долума Тирчинчеп, Марат Эңмеккей, 108 дугаар канал.